Ausser ech ginn dohannen eng Kéier kuerz eriwwer e bësse Soul Sand sichen an jo. Gi mer hei erof. Ech weess nämlech jo nach wou Soul Sand ass. Dat ass dat wat jo de mannste Problem ass. Mir wëssen wou et ass. An jo, nee. Lo hunn ech aktuell. Wie kann Gravel sou? Okay. Ech maan elo hei tatsächlech wierklech keng Monsteren un, well ech dat net wëll a well ech och net agesinn, what the fuck hunn ech do vill krut. Ta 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 ta. Hu him drunken sailor, hu way the drunken sailor. Hu hey the drunken sailor early in the morning. Bam bam baram bam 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 bam. Hey. Who is the drunken sailor? Wat komesch ass, wann ee wieder, ech weisen iech einfach mol eng Kéier, kuckt mol, wann der iech lo. Gell, hei drop stellt, gell? Verléiert een halleft Liewen. Sou net. Frot mech d'Logik net dovunner. Wann der drop, wann der drop stellt, verléiert der Liewen. Ech verstinn d'Logik net. Mee whatever. Ech brauch se net ze verstoen. Ech wëll se och net verstoen vun deenen Steng hei. Ech weess just, dass ech se kann ofbauen an dass ech se mathuelen. Wär cool, wann ech zwee, dräi sou Stacks nach giff awer trotzdem kréien. Kann ech dat schon alles virstellen. Up. Ich muss gucken, ab wo, ab hei, äh? Pass, pass mal op hei. Oh, nice. So, so an, an, an engem Dram sinn ech. Gutt. An up. Ja, aber ich wollte halt nur aufbauen, ich bauen so. Äh, An mir komme relativ gutt viru wat de Quarz hei ugeet. Ech mengen scho lo déi ganz Zäit, ech mengen dat ass déi drëtt Folge schonn, wou ech hei am am Nether hei verbréngen. Deet et mer leed, jein, ech wollt um Tuerm weiderbauen, ech wollt d'Materialen fir den Tuerm e bëssen zesumme schnorren an am Endeffekt ass vill méi dobäi erauskomm an jo, wat wat wëlls de maachen, ech kann jo net dofir, ech kann jo net dofir, et ass net, datt mer op eemol eng Kéier gefält, ech ka jo net dofir. Wat hu mer elo zesummen? Uh, mir hunn awer schonn 3 Stacks zesummen, dat geet. Wéi gesot, ech bauen dat hei nach komplett of an dann. Géif ech soe kéinte mer da rëm lues a lues eis zeréck beweegen a kucke mol wéi wäit eis Brennes ass, eis kleng Brennanlag wou mer hunn, wéi wäit déi ass. Hei drop, hei drop, hei drop, hei riwwer. Ähm, déi Lavasteng, déi ginn zwar wäit, ginn se. Déi gi wäit, ginn se. What the fuck? Okay, do halen se awer op hei. Ja, ne, wéi gesot, mir bauen déi heite lo nach of, déi Mag wat Magmasteng heeschen se, gell? Magmablock. Ähm, holy crap. Ech mengen, ech huet genuch Plaz fir fir se ofzebauen oder fir se matzehuelen. Wann da gëtt Netherrack ewechgeheit, do hunn ech elo kee Problem. Nether hu mer, kënne mer jo en masse kréien. Dat ass an der, oh, nice. Déi kënne mer jo en masse kréien. Wann ech glift keng Lava drënner. Wann ech glift keng Lava drënner. Gutt. Ech hunn ëmmer erëm Angscht. Ech hu richteg Angscht aktuell. Dohinner kann ech buddeln, dat ass kee Problem, dat geet. Dat geet, dat ass an der Rei. Okay. Ähm, ja, fëlle mer hei erëm op. Dass mer erëm kënnen opsammelen hei. Who am the drunken sailor, who am the drunken sailor, who am drunken sailor early in the morning. Na, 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 na. Komm. Ähm, net ewech. Wat kann. Kriegt man se allegueren ewech. Haben eng Platz méi. An eemol an zweemol. Up. Yep. Ähm, Kräsi brauchen wir auch eigentlich, eigentlich net. Kräsi hu mer dach schon en masse. Gutt. Da just deen doten fir de Fall, dass ech et brauch. Hat ech et am Urin? Ja, ma sécher hat ech et am Urin. Ähm, pass op, wann ech do lo och elo... Ah nee, do geet et. Hei geet, hei ënne laanscht geet et. Okay. Ech mol déi dann mol dann nach. Ah, komm, geh fick dech einfach nëmmen. Ech wëll just déi Bléck do, méi wëll ech net. Ech gesi schonn, datt ech hei frecken. Ech, ech gesinn et elo scho kommen. Jo, ma sécher. Okay. Ähm, ech kréien se et allegueren hei. Mech, mech mech bësse sad. Mécht mech bësse sad dat doten. Ech gi grad mäi Gléck op guer näischt hei erausfordern, sou. Jo, dat ass ganz normal wat s de hei mëss. Du weess dass Lava iwwert du hues, mee du gees trotzdem nach ëmmer hei buddelen. Dat ass, dat ass ganz, ganz normal, dein, dein, dein Iwwer, verschwënns de, dein Iwwerliewensinstinkt ass, ass do, net? Okay, nee, komm, ech wëll elo net hei krepéieren, dowéinst. Ah, komm, fuck yourself. Den Iwwerliewensinstinkt ass null do. Awer wierklech null. Well ech giereg, ech gi giereg, dat ass, dat ass de Problem. Ech gi giereg an ech wëll, ech wëll, ech wëll. An dowéinst wäert ech wahrscheinlech, hunn ech elo do missen ophalen, duerno am McDo all klengen eenzel Block eraus ze popelen.